rau tom Lus Khun no na, ntawm Kaus Xim na, ntawm no na. Lub tsheb no nws muab khiav ceev lawm na, nws muab khiav ceev lawm ces txog qhov no nws kev kuj tsis nkhaus thiab na. Txoj kev ntug kev yeej ncaj ncaj li no xwb tab sis lawm me ntsis li no, ces tsis paub tias xyov yog nws tsaug zog los ua cas na, ces thiaj li tau ua tsheb yuam kev rau nram qab ke no na. Teb los mus rau nram no lawv muaj ib lub tsev nyob qhov no na. Yuav luag tsoo lawv lub tsev no na. Kuv me tsoo kiag lawv lub tsev no. Hais tias muaj ob peb tug kwv tij los txog tseem haus npias ntawm lub me nyuam tsev dawb dawb no thiab no na, ces lub tsheb no ya tas los mus yuav luag raug lawm na. Tus nais tsheb xas fas no raug mob me ntsis na, ho nws tus poj niam ces raug hoob ceem heev na, tau tas sim neej na. Tus poj niam yog tus pw ntawm no na. Tus poj niam yog tus no, tus no tag sim neej na, tus no na. Ua txaus hlub kawg nkaus na. Kwv tij Hmoob na, leej twg muaj tsheb zoo los tsav tsheb txhob khiav ceev ceev na. Lub kev no yog lub kev ncaj ncaj xwb na. Nyob tom lub zos Kaus Xim os. Lub kev ncaj ncaj no na. Puag tom no los na, nws yuam kev puag tom qhov uas pib nkhaus puag tom no los mus na. Puag tom no los mus na. Xa kab no los mus. Zoo rau qhov ho tsis raug lawv lub tsev lawj ntawm no na, yog raug lawv lub tsev lawj ntawm no thiab mas xyov yuav ua li cas na. Muaj ib tug ncej xim mas nyob tom ntej tom no na. Tus twg? No li no na, tab tom ncaj kiag rau ib tug lav kev thiab na, ces tsoo kiag tus lav kev. Dam deeg pov rhees rau hauv no na, tus lav kev hauv no na. Muaj ceem thiab tsis muaj ceem los teb txog ntua qhov no na, ho lub tsheb, lub tsheb ces txog ntua tom no na, ces lub tsheb ntxeev kiag li no na. Lub tsheb ntxeev hlo li no qhov no na, kwv tij na. Kuv yuav coj nej peb mam mus xyuas nram lub tsheb seb ho raug li cas na. Lub tsheb ces zoo no qhov no xwb na, lub tsheb. Qab hlub kawg na, kwv tij na. Los ho thab niam tau paub thiab tiag. Tus txiv hais tias raug taub hau me ntsis hais li ntawd xwb na. Tus txiv no ntshe niam tab sis nws twb nws sia hlua na. Cov tsheb no mas nws muaj qhov thaiv yus, yog koj sia hlua na. Lub tsheb ntxeev kiag qhov no na, lub tsheb no. Lub tsheb yog lub no na, lub ntxeev na. Qhov no poob rau hauv sab qab tsag na, qhov no na, hauv lawv lub tsev na. Zoo rau qhov ho tsis tsoo lawv lub tsev tom no xwb, yog tsoo kiag lawv lub tsev tom no thiab mas xyov yuav ua li cas li. Txaus hlub kawg nkaus na, kwv tij Hmoob na. Leej twg muaj tsheb zoo ces pom qhov no paub na, muaj tsheb zoo txhob khiav ceev ceev na. Lub ntawm no yog lub tsheb kub phais na, lub no na, lub koj mus thauj no na, lub no na.